Ballo yeart, Evelyn. Come on, Jia, got her. It's just where I Robbie? Hi. Agus, cech I will toss in my Evelyn. Come on, Sraith. Come on, got her. Dofrol me afran de mine the hun. Come on, got her. It's just where chin. Toddy go my Evelyn. Agus bimse a padrocht the hun on Tomer Fad. Well, ta gach rod rain is tan months mind, ni lach rod no go chahime a pleilat. Sha? Lehi me an tafren ag a héniog, agus ni ag a ni, an ys mai dohnamat chachta scalia. Kate? Had ik een ospezele ágal? Robbie, come on, call like an Afrin shot at Yvonne. Could you the world? But cóir dit fannacht an sá. En nishin dat de wocher is fair na my chapman to Robbie. Agus ni Evelyn, wallat an schlucht a fechel dan lecht. Oh, boy, come on, got her. Wel, felge me een lausje letter vat hamini, agus toch se markal tagam chas en shoot, agus is verder lacht we fechend her. Come on, got her. Wallat lecht hoort, Robbie. Niet de hele mee. Oh, well, sure. Zeg een beetje. Agus yn is, cael mi sef agol, mae'r ta cyniagam le ochr ele. Agus bwyle me ras hwgyd bol Evelyn. Slona a her. Sloan Robbie, agus fecca me gan afran nhw, le cwrw de. Mom, céim fágal tú dul chuig an monthsmáin seo. Wat was de bhear ar fad? Oh, hi Vanessa. Hello. Chnig me Angela Hanna, agus si breanú go háling. Láinte sa fob? Yeah, chuna me gur tusa in your mirrors ar fad. Mani mirrors ar fad é. Tá grábh maithe ag Angela Katrina. Well, tá crábh mam sa chumá Vanessa nach bhfuil. Well, tá. Bhí me héanas míú makeover all dinta. Tá sa? Yeah, misha. Well, tú cínta. Well, tá sang am reanaí me réasanta má hart an seo háiríach. Well, tá Ivan nu ar fádhaim. Tá me tín thuirseach a breanú ar an stríseo chulúáidin. Teigem. So, bhfuil tu sa sír trúna? Well, Beidir. Ítach, feic men sinú slán. A bhaim ní hiigem, tá chláinte a chuir náintear bhile afran éigen. Afrin cuivnear kind of year of four. Is beag sin bhí go bháin an afran. Callion dona bahi. Vishi spiridalta a balach féin. Balach féin? Cén balach é sin? Is a hon féin at ha gal cumai. Cén fá? Ni ro me a sacrilege. Níl an ui feci ag an fiú. Big neart amágad a sin. Tá sa rá ág leis na rud é seo hiagháil. Ach tá sé seo táhachtach dúsa. Ba í Yvonne ma iníon. Ba í an tain iníon a bhain a bhíom. Is an ish. Jonta Guinness let hell agus capra. Ken all capra. Cosh. Mustard? Sure, for market. Hey, snan bok nu big an oscailt. Se har bheith dahol nach well. Brownin se soch sean an is nach gapa. Níl marrá go se níos dahol na hosile. Well, níor chuoine mar sin a fiú fest second burning. Réanos. Dáir me de chasan íle Jack agus Tom. Mes tú bhfuil se... Cach imach samsa. Ní mach ará. Ah, na. Níl chum snéid. Má bach sa te féinis. Ja, wel lawer me leis rémas. Tá se har bheith dáhúnta. Sort inna go bheith tar rud a berális. Oh, mar sin é. Chun hocht á raid? Ar aus. An pub se bhána gas. Gramad. Tas an bheit nú nach hú. Smé. Bet tú tamal hart mar sin.
Well, fag piece of peisce Cooker. Well, is agad call an stáisiún radio? Tás. Macha doras. Timp a chawrnéil. Agus seachan an antógaí. Well, is rifinach ceirtaí Engelsin. Héis sé méid deam agus funineh chuil misisisteach sa bobse. Sin an chuí stór. Ní bhaid an éon rud idir siadach seall. Tá chorlín. Is misise thugus muoine de faoine cepaí oscailte. Is misise thugusteach an trán da sa bob I chéad láiríomh rán da ar inne mé héin. Lu sa a héin. A ba cheachach me sé géirú tála imachchas muinte. A dé dálan se. Tá chomsa go ráid. Tá tú dúna scéil chaideach an uaisiú le go. Tá sé gar bheith geiste se friggin radio. Ar a tusagus a deall radio sin. Is edict ceirtas a bhhad is bhaine se le nuíocht a híon. Sa a héin a héimars. A táta san níos mesa ná d am sin ví a tógal an rucaí. Maar tá Jack Hayes ag gur chud price nach chuneal ísisiil de bhí ar áard chaidán. Leis, for tú pebliocht bhain sin? Well, bin daine cá nósra go tréna agus bheits a brathir mar sin hain. Ach níl duine biste fós. Tá febliocht a lugad hestal. Tógann sé am gnód an tais se chuir bon. Tá rair chéile hótar na cuisleáin. Brenna, tá daoine tecail. Fáilte rú go cúlchaint. Steach I líb. An bíochlar, is an special atáine bhain na na mudaoine is a bhí an bán agus im mallam go hádiad. Tá siad anbhlast ar fad. Tá siad a brenna bhuiid a menu. Fecim sin? Wal men na mudaoine ach níl sam. Si rít an freastalí. Céird? Rít atá freastal mam ní gácha teanna. Ach ní me seach a gar a cúna hortaí. Míchael, céad fáil ród? Ceach bhfuil sib? Am se tal? Bhfuil an bhríon caí a bhfuil? Tá, freshly brewed. Rita, come an caffeine sin go bhíal. Agus catúar Garrett cé a rial. Tá sé anbhlast ar fad. Ein duine le hólas fé chuir gléach an de Gordí sa spidzel. Tá ificí chostam is máil tar rééis sile bhgáil ar os chun 800 galún di joch meisciúla gan na mara. Ní riú ein féint leachtar I mitalla. Cé réite chasin inis. Go bhach 10,000 ag mu go searig. Ná I ggéan an eileach an irid. Seach na sean I hágan stíine. Mes gin féin in is jaar ar bhar bocht sin. Ó na 1,000 pond. Na 1,000 pond éidir. Catas a gaile héimars hí mé le díireach le copan téchar amachchain. Bích plug am téad an dhéanach léin. Am gur amach dhéana bhád. Ó sé ce leidir ar a dacha práineach sin. Ca me bhil le rendezvous. Cálinn an tír sus le £1,000,000 bliana de bhhar an chorúlacht seo. Agus sin dead. Baidid baim dí a chogan na hartan sena a chluisiad a sin. Ce chuí? Ánis, ní sé rátáda. Ach tá sé simúl go idir jam chéanana bhirtar a gúnaí. Tearnanis, bhfuil coppla bud an mí lechacha taig hain? Ánis, ní bhah samsa táda faoi sin. Tíar mé méid se le a Jack. Ga meoch hain, ní bhaine chanear costim óiad. Smala fe gobr goma? Erach, tá sé níos ána bheith mó pléidir na deagúile mu sin. Ja, mu sé bhearlam hain in dhéanaing le má lábe. Is sé ríte, bad in a hill. Tá taí cecha leorbich said. Tá, tú caiint le séra le goirid. Ó sé, sé ar a bhacht. Sin scéal le fadbich said. Tá sé andí múach. Ní híon taanna tá dímóg faoin bhar chéanna? Blenna, tá deá sé ag taí chumá. Má tá tú ná a daimsú. Tá mé ceap anis go meach se níos forsta chud buil contraband daimsú. Darné. Jo bhí anna dí go dúiriste mé hangam na bhí te gafi. Ní cuimnú ar rival establishment a chur a bonna tátaí feidir bheith? Ní he jo spe go buil gomíonn tú na video seo a bhí grábaí. Sa cyber nó hebh cin tanna bhí. Yeah. Ní le video le fáil ros nóna is. No way, Father. Tá sacrach an chumar támuid, bheith videos nút na fish fingers and the poppers. Breanna. Ná bachta sé deomar de creisteach dar a bhirnaí. Huh? Líam tá ceisteach, líam sé. Ce faoi? An nó sé craicetí ní videos líar dí mar. Well... Well, ní sé dhéanana táta faoi láid. Ceapan si goach líam ansásta goach.
video siap cho chénig in Charles Strong ke diero. Gepa? Cúni bag sa siop an orda chin mar. Oh, ní sam fedidir. Ach se right top straight to vernig at dúrá. Na chaile bach hoi bla video sa gan mai. Well, agus me go sé vi sé fágan fabul chamá gan am céanna. Ach fedidir. Petrol cún vi mar mar chail. Hey, tamata. Hola. Oh, tá bronar bhí nesa fiú chaneal. Ach, tá sa tain. Tá se chu deachar imacht an station radio se. Sure, Katrina. Second one is by my raid. Ja, give yappa. Cad tú ag géirí ahrú, Katrina? Chuile hórt. Tá mai gar bheit a man steisiir os na rún. The usual, Maza. Tá síos ar an caiir sin. Right. Tá sóimid leis na dahana. Na dana? Ach, jamba go tasal si téad an dasa. Tá sim leis na dahana. A bhí cad yappas tú héin stoi? Bair man gun sin a winch da daig áfach. Déine mé sin ar ball. Right. Tá sóim mé the gurm. Gurm? No, ní dóile mé. Glas? No, ní aibn se sin nach chuid Vanessa. Ach a fedidir. Bhfuil sé ce dan is múchar an tesan. Hier samen zeggen, en dan stooi ik ook wel gewoon iets op. Bhfuil is smuoine fiúntach, tá go mertin na daoine bheisteach sa bob, ce sé da? Bhaim se. Tá sé Tá sé go live crisis a job chaile. Tá sé go teach donna le. Go bear is mús súla chuid strasar rinne. Tá sé donna sé le bása. Nu le pósan, nu le colscar, nu le ceanna began ar dís. Well, beidir é a tá mis le mu jobá de éis. Right. Well, tá ceart am hééis se tí. Agus tí mis go lígan go cúpla sin siúlarm. As tú cinn sean sa táid, the job on it. Well, tá me go isteach sa bobanis. Agus tá me leis sin deabhar út le ní go bhirtin. In sin feice muid. Sarah, come go to the conclusion. Sure do dol mis America. Think positive. Ní go raibh isteach an sin sin agus rúvert. Agus hú capíle fear agus les muintí dúltach. Well, tá me go ré Sarah, think positive. Aber Latin is duna deas a taig. Agus tá sé le mu jab úr éis chum samar. Duna máin agus tá me fiúnta. Aber é sin tá me go má. Tá me go má. Tá me fiúnta. Tá me fiúnta. Aber é sin chala go túisteach. Tá me go má. Tá me fiúnta. Hera, hei wat tú? Oh, come on. Bheanna bhí bhaim go ddíireach, Tás luiste agus bhíteiste agus freistal ba. Tá Angela sipadóireach nó ag an rúigir nó, Pébí chu nítí chu go daman a lenta agus tá gnópráine cham héine fehúireach le nó mar sin. Be tú na gár mór am héire agus be me buchaid go deo? Gar óní car bech a bhd túhaine telimsa. Is bralam bheith gobre teag tá a sin. Tá Pébí go dtíanú héine héire? Well, agus bhíteiste agus táí gobar mai bhéí. Well, is stelú tuiscin nach a fearú hééis tí, go míle mai het aig. So, bheith sásta go méid daoine gléchas seach agus scríbhaisteach lena gcuid ceistena. Well, fin sásta tríle bhaint as péiscéile. Tá cinse go méid simig daoine ina lehéid. Tá an éile bhar a gulún san uachtáin. Agus sinna sin maithas. Feachúna airt na rudí nach ag an daine fé anmhethe. Tá cinse go méid. Agus braam go bhfuil me déanamh níos mó don na hanmhethe ná don na daine. Trú nach féidir ó gléchaisteach iad hain, ha? Tá méid sin an caint. Sin an trágóid a bhain lo. Uanta agus mé a carú le bó nó capal chugás. Rihan sí lom go bhfuil níos mó tuiscinna achar ná mar atá ag go lán daine. Tuigim ceirtá gceiste go. Well, let's see, Nish. Imagine té sahar an neoch sé sin dit mar am sé lehar trééis sin té? Well, barlam níos mó ama chun smuoine bhar, feag tamilín eile. Oh. Nílim cinnte fós faoin tionscnamh.
Agus cána bhés d'agna déanta sús agad. Cur méid léchart nar a bhés, OK? Slama sin. Oh no, ní sé sin ceart a chuid? Nach sin na dúirt me leat. Yeah, níl tá a ceart. Listen, fecinn tú go hálan. Níiad an bheith súla tar níos fear ná. Tá sam, ach bhí me go hálann sul ar hosalta sa chuibe. Well, I've done what I can. I mean, tosí an túla bon ábhar. Well, cos Angela? Yeah, agus fáin tú tura. Cos leis an maid over Angela? Yeah. Bhí Angela really plain? Chanis tá si really go das? Yeah, ach níor a hosí an túla bon ábhar de dulahéitse. Bon ábhar sórha. Well, Vanessa, bhainteach súla tura níos drámatún ná seo. Ní leorgam sa just a bheith meiltach, Vanessa. Bheith tos a méaltach agus tú gléasta mála plúr. Nach digann tú céir tá geistam. Take amach, well. Golia, céirt frí seo. The Nile goddess. Ará sé sin damach rechan? Yeah, níl an Nile goddess filiúnach de rechan fion. Sin é go díireach. Bain trí les rud as a gannách. I want to make a statement. Ní me garbh cosú le chológ an eile. Well, don't say I didn't warn you. Oh, Vanessa. Nuair a bheits níos mú taíat ar a saoil. Feice tú nach fiú go bandarbe just a bheith cuaramach. Dare to be different. Cúnirt má bheith. Okay, mar sin. Charles. Robbie. Hi, Robbie. Cecha goil tú? All right. Agus do bám? Yeah, tá sí cear go leor. Émar, nó tú sú staid agus cléachna do chuideabair baile mac Calí. Ach, bháin, tá sé déag. Émar. Cear go leor. Tá bran an frí sin rite. Ná, chuidir teisteach na machart. Tá neart le díonna go thuas staide. An téad? No, ní bheith gur mágad. Well, cecha bhfuil rudaí. Bhí mé still an mám aniu. Ó, tá sí brean bhaid níos ár. Bhfuil sin cheart me le han ar bhí me snéice. Ó, tá sí teachta céin go má. Bean láidirí do bháthir, Robbie. Ró láid ar béidir. Ó, well. Tá sí géirí teach an deal afran cuimhnaáin seo mórach. An tafran go bháin? Bhfuil sin ná, ige? Ní hílam se go bhfuil. Well, stóí gur thug na dochtúirí cheide? Yes, tócha. Agus a réigen gur airis an as an laba go dtí seo. Níos tá sí géirí teach go rus na rún agus freistal ar afran agus cuairt a thuaigh ar uig go bháin fiú. Bhfuil tu a chun bhhailú? Ó, Robbie. Tá go leor dúil go síart na leontí seo? Ó, sin an saoil. Níl sé éasca. Céim fág go mín del afran cuimhnaáin ach rénos. Nuair a bhíonn tú gurí dearma déana bhar rud, bín gachtain ag gurí go cuimhnóid tú rí sér. Well, Robbie, stóigh bhfuil sé nádúra go meach sí géir hecht bháile go dtíon háitéin. Níor sé go tochraid a fiú. Smaoine de siúd. Bhaidan, gá gáil hé Jason ó émar, tá me cheappa go rachaineas mo bheir. Sinna. Brianna, nach chéan chawir teán gá máileann sí an ospidéal. Ó, Rita, balóí misí. Ceart dom sé a dhéanamh. Ó, tá nimar go dóil síart a Robbie do bháthir tín, bás í bháin. Níl sé féráilte. Ach, tu go fása rudaí, tu go fása rudaí. Bhí féile mé sin na creidú No, te go fása rudaí le am, Robbie, creide. Te go fása cho le hort le am. Nice. So, láil a hart. Yeah, ma'am. So, cén ára Ó, tú... tá sé bra sástan seo. Tá sé faoi sibhm bheit rus na rún. Yeah, smá sin. Tá mé bhaignach a ní Charles. Tja, take him. Nuair a bhí me London, hí me nach féit an maireachtal gáirisa. Yeah,
Cai se bhfuil sé dechar. Ach an seo letsa agus leis an gafe. Éidim ionintach comportach. Tá sé sin á leisteach nach bhfuil. Stoig bhfuil sé nádarach go leor. Tom, mae green yn nichad. Bei, ce an rár? Brodan, na leftovers. Má leor be seo. Okay. So lá maithagaí? Wel, fi se cwysach mar a dera. Ni'r nid cyn ystil a haelon yn yw is a fi yn nie. Wel, tá sé lua fós. Agus for Jack léirhes ionintach ar a radio. Oh, léirhes? Contas ar noscailt. Ó, bhí sé méid is anna bhaid. An bhaibiocht. Fermas le gemacht. Slán, Jack. Slán. You average. Iwa. Charlie an tunis? Na, leg dy cwrs dechart. Cyn fawr gwrs eich dachar? Cynryd? O'r ffŵl o dy war, me? Ni ffŵl ei drw. Cyn si. Oh no. Mae Aidan mil te cysyn. Just marw me.